Ӏедалшна дуьхьал юха а митинге арабевллера гӀалгӀай Магасехь. Цу акцехь дакъалоцуш вара 10 эзар гергга стаг. И нах реза бац Нохчийчоьнца доза хьокъехь бина барт хийца шайн аьтто бан аьлла шайна хетачу республикерчу референдумах лаьцначу низаман тӀехь хийцамаш барна. Би-би-си-но бинчу хаамца, митингехь къамелаш дира республикерчу Ӏедалшна дуьхьал а, Нохчийчоьнца доза хьокъехь бина барт юхабаккха бохуш. Цхьаболчара кхайкхамаш бора Евкуров Юнус-Беке дарж дита бохуш. Францерчу бусалбанийн кхеташоно Facebook, YouTube кхеле елла Крайстчерчехь маьждигашна тӀелатар динчу стага йоккхуш йолчу видеон трансляци ярна. Кхеташонна хетарехь, цу кепара цу шина компанино дакъа лаьцна терроризман гӀортор еш йолу а, адамийн сий дойуш йолу а материалаш яржош. Цул сов, Францин бусалба юкъараллин векалш чӀагӀдо, Фейсбукна а, Ютубна а тӀех дукха хан эшна бохуш, трансляци юкъахъяккха а, иза яржор сацо а. Оьрсийчоьнан юкъараллин чоьнан декъашхо Салтаев Мухьаммад латкъамаш гулбеш ву ГӀалгӀайчоьнан а, Нохчийчоьнан а дозанца лаьцначу Чермен постехь бахархошца полисхоша харцонаш лелорна. Цунах лаьцна яздо Нохчийчоь тахана агенталло. Цо дийцарехь, цигахь лаьттачу ницкъаллин структурийн белхахоша низамашца догӀуш доцург лелор хьокъехь дуккха а тоьшаллаш гулдина Салтаевс. Иштта кху деношкахь 3 сохьтехь сов цхьацца бахьанаш лехьош Чермен постехь хьийзийна ГӀулрара вахархо Имаев Хьасан. Цу стагана нийсо лохуш гӀо дан дагахь ву Салтаев. Нохчийчохь тӀом бина шех Чечня олу оьрси вийна Шемахь. Иза ву 30 шаре ваьлла Челябинскан вахархо Дмитрий, фамили йоккхуш яц. Болчу хаамца, иза мини тӀехь иккхина кху беттан 8-гӀачахь. Амма цунах лаьцна хиъна дӀадаханчу оршот дийнахь.